ХӀасанул Басриясухъе, рахӀимагьуллагь, ячӀулев вуго цо кӀудияй гӀадан, жиндир хварай яс макьилъ йихьуларо йигилаха жинде, малъейила жинда гьей макьилъ йихьулеб къагӀидайин абун. Гьанже ХӀасан устарас боголил какги бан, ункъо ракагӀаталъ суннатаб какги байила, гьеб какида жаниб цӀалулеллъун ругел дугӀа-алхӀамги малъун, сураталги малъун, цинги мун йигайила, дуда дурго яс йихьилахайин абун абулев вуго гъой гӀаданалда. Йихьанила гъолда жиндирго яс. Ва яс жиндир йихьараб заманалда жани, гӀемерал гӀакъраб-борхьалги тӀаде руссун, хӀанчӀун, цӀадуца юхӀулеб, къатӀраналъул пицӀил ретӀелги тӀад ретӀун, гьагъадинаб гӀакъуба-гӀазабалъулъ йихьанила. Нахъисеб къоялъ тӀадеги ячӀун, ХӀасанул Басриясда абулев вуго гьай гӀаданалъ: «Я ХӀасанул Басри, дила цӀа лъикӀаб гьечӀеб, цӀа захӀматаб хӀалалда йигилаха жиндир яс. Гьебмехалъ садакъа-хайрат гьабеха, гъолъул рухӀ рехсейин», – абун танила ХӀасанул Басрияс, рахӀимагьуллагь. Цо къоялъ цинги ХӀасанул Басриясда бихьулев вуго цо лъикӀаб макьу. Макьу бугила цо кӀудияб ах бугила, гьеб ахинис ахги къотӀун унаго, цо хьибиладасан цо йихьизеги берцинай, чӀурканай, тахида тӀад гӀодоги чӀун, меседил тажги ботӀрода тӀад лъун, берцинаб ретӀелги ретӀун, сверда сверун, гъолъие хъулухъ гьабулел, цинги хъулухъчагӀиги ругун, гьагъадин цо чӀужугӀадан йигилаха. Гьелде берги балагьичӀого, вниманиеги обращать гьабичӀого аскӀоса унев вукӀарав чи ав, гъой гӀаданалъ ахӀун чӀезавунила: «Ле, ХӀасан, дун дуда щий йигей, лъалищ дудайин», – абун. «Валлагь, лъаларинхайин», – абунила, жий йигилаха дов пуланаб сордоялъухъ ячӀарай гъой кӀуди гӀаданалъул яс. Гьанже гъо ХӀасанул Басрияс абулев вуго: «Я гъарим, дида гьей дур эбелалъ мун гьаб хӀалалда йигин абун гуро гури дида бицун букӀараб. БитӀараб бугила эбелалъ абулеб жо, гьедин гурилаха элда дун йихьин йикӀарай. Нолъ дила жудор хабада аскӀосан цо лъикӀав чи анила. Гьав хабада аскӀоги чӀун 11 нухалъ аварагасде салаватги битӀун, гьагъалъе жинде щваралда релълъараб кири жуда гьаб хвараллъун вугев чагӀазул хабалалде бикьанила гъос. Гьагъалъул жудор гӀемер чи вукӀанила гьаб гӀакъуба-гӀазабалда жани, гьагъалъул щвараб бутӀаялъул кири, гьагъалъул даража бугила жинде щун, гьагъаб гӀакъуба-гӀазабги тӀаса анила. Гьале гьаб даража кьунилаха жудайин», – абулев вуго. Гьале дов аварагасде битӀараб салаваталъул букӀунеб кириги даражаги. ХӀатта цо заманалъ, аварагасул замана цо мунафикъас цо бусурманчиясухъа бахъун буго варани, гьаб жиндир бугин абун. Гъов мунафикъасе ункъо жугьутӀас гьабун буго нугӀлъи, гьав варани мунафикъасул бугин абун. Гьанже цӀогьор ккеларищ гьав бусурманчи? Диван гьабизе аварагасда аскӀов араб заманалда жани, аварагас хӀукму гьабулев вуго, валлагь, бусурманчияс бикъун букӀун бугинха варани, гьав загьиралда рекъонха, дов бусурманчиясул квер къотӀизе кколахайин абун. Гьанже дов бусурманчияс абулев вуго: «Я Бичасул авараг, дуца гьабулеб хӀукму батӀаго гьереси гьабулев чи дун гуро, гьелда разилъуларого дун гуро. Кин батананиги, бегьулеб батанани, гьелъие изнуги батанани, гьав цо вараниялда гьикъила дуца, мун лъил бетӀергьанаб жо кколебин», – абун. Гьанже ТӀадегӀанавлъун вуго Аллагьасул хӀалкӀолъиялдалъун аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъов варани кӀалъан бачӀулев вуго, аварагас гъолда гьикъараб мехалъ, мун лъил кколин абун, дун дила гьав пуланав бусурманчиясул бетӀергьанав варани буго. Гьав мунафикъги гьереси чи вуго. Гьал чагӀацаги гьересиго нугӀлъи гьабулеб бугин абун, гьагъадин иш къотӀун анила гъол нахъе. Гьанже аварагас гьикъулев вуго гъов чиясда: «Я, гьаре, мун гьаб даража дуй щвезе кканани, дуца гьабураб лъикӀаб гӀамал щиб, дуй гӀоло гьав варани кӀалъазабизе кканани Аллагьасин», – абун. Гьанже гьав чияс абулев вуго: «Я Бичасул авараг, цогидал асхӀабзабаца гьабулелдасан цӀикӀкӀараб какалги, цӀикӀкӀараб гӀибадатги гьабулев дун гуро, амма кин бугонаниги, вегилалде цебе кидаго дица 11 нухалъ дуде салават битӀичӀого дун киданиги вегичӀо». Гьанже аварагас абулев вуго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Балагьилаха мун, гьагъаб дитӀе битӀаралъунги салаваталъ жакъа дуниялалда квер къотӀиялдасанги мун хвасарлъанила, метер къиямасеб къоялъ гӀакъуба-гӀазабалдасаги мун хвасарлъанин», – абун. Гьале гьагъадинаб хиралъи, даража букӀунеб буго, диналъул вацал ва яцал, аварагасде битӀулеб салаваталъул.